polluard, la fumée, la crasse et le brouillard. Polluard, demain il sera trop tard. Polluard, tu as mis et tout ce qui s'ensuit. Polluard, tu caches la vie. Polluard, tu soulages de la pollution. Polluard, sans te poser des questions. Le tout, voilà les toutous. Faut pas qu'on étouffe, il y a les toutous qui chassent les petits nous, qui nous étouffent sans faire attention à la pollution. Les gens qui touffent, à bout de la verdure, de l'eau et de l'air pur. Au corail magique, pouvoir fantastique, qui redonne la jeunesse. Polluard. C'est comme une grande bouffe, l'air pur et d'eau claire, sortie de la mer, énergie solaire, les sauveurs de la terre. Polluard, la fumée, la crasse et le brouillard. Polluard, demain il sera trop tard. Allez, cravache, Armand! Est-ce que tu les as repérés, princesse Lila? Pas encore, Sprintos. Attends! Emmène-nous là-bas, Armand! Les voilà! C'est la tribu des tortues! Elles vont tout droit vers l'île de Corail. Elles devraient arriver ce soir à la plage des sables siffleurs. Oh, c'est incroyable! Elles traversent les océans tous les ans, font des milliers de kilomètres pour se retrouver sur la même plage. Je suis bien contente qu'elles viennent à la plage des sables siffleurs. Maintenant, retournons à Corailville. Ça va être le festival des tortues. Ouais, youpi! Depuis ce matin, elle est comme ça, Polluto. Silencieuse, repliée sur elle-même, ça me rend nerveux. Ouais, c'est pas normal. Je crois que je l'aime mieux quand elle crie. Emma, ma chérie, ça va pas? La journée est belle et ensoleillée. Les oiseaux n'arrêtent pas de chanter. Le ciel est bleu. Je crois que je n'en puis supporter davantage. Je m'ennuie de ma ville natale. Des gaz, d'échappement, du bruit. Des tours géantes si hautes qu'elles cachent le soleil. Ouais, et des scories de métal qu'on brûle, c'est beau. Oui, tout cela me manque. Et surtout, cette merveilleuse sensation de béton sous mes pieds. Écoute, c'est facile, on fait demi-tour quand tu veux, mon bonbon. Non, nous n'avons pas encore trouvé le corail magique de Jouvence. C'est la seule raison qui me pousse à continuer. Maintenant, laissez-moi seul. Oh, Emma, mon bel Azalée. Mais pardon, c'est entièrement ma faute. Vous n'en faites pas pour moi, ça n'a aucune importance. Je suis bien ici, ça me rappelle la maison. Il fait sombre, ça sent mauvais. Je vais rester là. Je crois qu'elle est pas bien. Je crois qu'elle est vraiment pas bien. Mais elle a le mal du pays. Il faut absolument la tirer de là. Ouais, parce que je tiendrai plus longtemps sans insulte. Non, abandonnez-moi ici. Faut être cool, oncle Boom. Écoute, je vais encore te la chanter. T'y es? Et non, la bulle, je te le répète, ton rapport physique de dissonance et ta ligne mélodique ne sont pas en parfait synchronisme. C'est juste un air, oncle Boom. Oh, c'est pourtant pas compliqué. Je vais te le rechanter encore une fois, tu veux? Je fais de mon mieux pour améliorer la recette chaque année. Tiens, prends-en un autre. Tiens, regarde Totor. Ah! En voilà un qui est content de l'arrivée de la tribu des tortues. Et pour cause, il ne les voit qu'une fois par an. Dis donc, Sprintos, t'as entendu ce nouvel air? Sérénade de la tortue. Eh ben, dis-moi ce que t'en penses.
C'est-à-dire, le rythme est pas mal. On fait Sprintus, la bulle ne veut pas comprendre que le thème romantique tacite va à l'encontre de la dissonance évoquée par la progression d'un corps mineur. Je me tue à le dire. Vous avez raison tous les deux, Oncle Boom. Faites une chanson ensemble. Et nous, en attendant, on va aller travailler sur la plage des sables siffleurs. Il faut qu'elle soit parfaite pour accueillir les œufs de tortue. Et je manie le raton comme pas un. Et en plus, j'adore tout ce qui est jeu de sable. Attendez-moi. Emma, ma chérie, je t'ai préparé une surprise. Une cuve pleine d'argile pour ta beauté. Elle a juste assez là-dedans pour faire au moins 2 jours. Merci, vous êtes mignon, je suis très touchée. Elle est trop polie, capitaine, c'est très suspect. Ça y est, je sais ce qu'il lui faut. Non. Ma maman, regardez-moi, regardez-moi. Voilà. Ça vous a plu, ma maman? Et maintenant, le bouquet final. Manier. Je suis là, je vais m'allonger. Tiens-toi tranquille. Aïe, Tiens-toi tranquille. aïe, Tiens-toi tranquille, te dis-je. aïe. Mais vous me faites mal à mon nez, capitaine. Oui, mais ça, j'y peux rien. Ce masque est plus dur que du ciment. Ciment? Mais oui! Capitaine, où allez-vous? J'ai toujours mon serre-tête, attendez. Voilà, c'est terminé. On ne peut pas faire plus lisse. Ah oui, c'est le meilleur endroit pour pondre les œufs de tortue. Dis donc, Tom, t'es très gentil. Je sais que tu es très impatient de revoir tes amis les tortues. Mais s'il te plaît, va ailleurs que sur cette plage. Regarde-moi ces traces. Oncle Boom, Tom, on rentre à Corailville. On n'a pas envie de rater la suite du festival. J'arrive. Franchement, Tom, mais regarde cette trace. On n'en sortira jamais. Esprit de tortue. Oh, j'exagère. Mais regardez-moi ça. Oh, là. Clarence, je ne veux pas aller à la plage. Tout ce sable chaud et fin me fera penser encore plus au béton natal dur et froid. C'est fou ce que ça me manque. Courage, Emma. Encore un peu de patience. Je te ferai une jolie surprise bientôt, mon amour. Ouais, une jolie surprise, ma maman. Ça, j'en doute. Maintenant, tu t'assois bien confortablement et tu te relaxes, ma petite fraise des bois. Finissons-en, Clarence. Je ne resterai pas longtemps. Ce bon air et ce soleil me rendent malade. Ce qui te manque, ce sont les joies de la civilisation, on est d'accord? Atrocement. Eh bien, voilà! Une minuscule petite ville. Oh, c'est superbe, Clarence. Mais ce n'est qu'une maquette, ma chérie. Poluto et moi allons construire exactement la même grandeur nature. Avec tous les gadgets, les ordures dans la rue, les bouches d'égout et le fin du fin. Du béton. Parfaitement, tu as tout compris. Et c'est ici, sur cette plage des sables siffleurs, que nous allons construire cette ville. Oh mon Dieu, que je suis heureux. Voyons, Sprintus, tu crois vraiment que ça marche, ce truc-là? Bien sûr, sans aucun doute. J'ai rassemblé toutes les informations sur les marées et les cycles lunaires. Tu peux le consulter comme ceci. Voilà. Et tu lis tes informations. Alors ce soir, c'est la pleine lune et on sera à marée haute. C'est exactement les conditions idéales pour que les œufs accouchent des tortues. Je veux dire, pondent leurs tortues. Je ne sais plus qui vient en premier, de l'œuf ou de la tortue. Les tortues savent d'instinct quand il faut pondre. Et cette nuit, elles iront toutes faire leurs œufs sur la plage des sables siffleurs. C'est un des mystères de la nature. En réalité, plusieurs théories ont été développées sur ce sujet. On te croit volontiers, Oncle Boom. C'est quoi ça, capitaine? Oh, ça, c'est un générateur à électricité statique. Oh, bah, dis donc. Ah, bah, je le savais, hein, Ralph?
cette chose, dis-tu, transformera le sable en béton. Mais oui, tout à fait, c'est évident. Vois-tu, cette machine génère un champ électrostatique qui charge les particules de sable et provoque leur agglomération. Regardez. Ça marche, ça fait des vagues de sable. Ouais, c'est fantastique. Je suis... Mais... J'arrive pas à bouger, moi. Je suis collé au sable. Au sable. Clarence, c'est merveilleux. Le sable a durci. On croirait vraiment du béton. On me donne seulement un levier, je soulèverai le monde. Tu me combles, Clarence. C'est aussi dur que la tête de Polito. J'ai des sabots en ciment, c'est chouette. J'aurais plus de chaussures à acheter maintenant. Celui-ci, tu le mettras là. Recule-toi maintenant, mon amour. Ça pourrait être dangereux. Polito, ouvre le bal. Béton, là, il est con. Oh, Clarence, c'est merveilleux. Une ville entière, rien que pour moi. Hein? Clarence, c'est bien la première fois que tu réussis quelque chose. Je savais que ça te plairait, mon petit rat des villes. Il se passe quelque chose de grave. Je n'ai jamais vu Totor nager à une allure pareille. Ne t'inquiète pas, Totor. Si tu as des ennuis, on t'aidera. Je n'en crois pas à mes yeux. C'est un cauchemar. C'est pire qu'un cauchemar. C'est du réel. Comment une ville si grande a pu pousser sur notre plage? Le sable, on croirait de la pierre. Il a été transformé en béton. Maintenant, je comprends pourquoi Totor était si inquiet. Mais les tortues n'arriveront jamais à creuser leur nid là-dedans. Elles ne peuvent pas pondre des œufs dans du béton. Cette machine, elle y est sûrement pour quelque chose. Tu peux l'arrêter, Sprintos? Je dois l'identifier. Je ne voudrais pas provoquer une catastrophe. J'aurais dû m'en douter. Libère-la! Qu'est-ce que ces petits vauriens viennent faire dans ma cité? Admirer le paysage. Polito, tu es un crétin. Il faut les faire décamper avant qu'ils ne recommencent leur atroce campagne de purification. Et que veux-tu faire, ma prune? Survole-les, descends et jette les ordures sur eux. Oh, chouette, on va pouvoir s'amuser un petit peu. Descends maintenant, Clarence. J'ai envie de me promener dans les rues sales de ma cité chérie. Les tortues vont arriver ce soir sur la plage. Parce qu'ils ne nous laissent pas beaucoup de temps pour agir. Je ne sais pas quoi faire, mais il faut faire vite. Jamais les tortues n'arriveront à pondre leurs œufs sur cette plage. Et elles n'iront pas pondre leurs œufs ailleurs. Pauvre Totor. Il pleure pour toute une génération de tortues qui ne verront peut-être jamais le jour.
On a réussi, Polito. Emma est redevenue comme avant. On va en être vraiment sûr, hein, Ralph? Ah, délice. Maman, je me demandais des fois si vous aviez quelque chose à me dire. Maintenant que tu l'as dit, oui. Idiot, débile mental, crétin attardé, ou tu me laisses tranquille avec ma fumée et mon bruit, ou je me mets en colère. Oh oui, elle est comme avant, c'est dur. Il faut tenir, Chick. Pense à Totor et aux tortues. Encore vous, que puis-je faire pour éviter de vous rendre service? On veut que vous quittiez cette plage maintenant. Vous plaisantez? Je n'ai rien entendu d'aussi drôle depuis mon arrivée sur cette plage abandonnée. Vous ne comprenez pas. C'est sur cette plage que les tortues viennent pondre leurs œufs tous les ans. Si vous ne repartez pas tout de suite... L'heure d'aller pondre ailleurs. Cette ville est à moi et il n'est pas question de la partager. Nous vous conseillons de partir dans votre propre intérêt. Est-ce que par hasard, des nabos dans votre genre seraient en train de me menacer? Nous, non, mais je préfère ne pas savoir ce qui vous attend quand les tortues vous trouveront ici. En tout cas, moi je sais que je n'aimerais pas affronter leur colère. Dieu m'en préserve jamais. C'est juste un conseil, n'est-ce pas, princesse Lila? Oh, bien sûr, Sprintos. Allons-nous-en. Il n'est pas question que les tortues nous trouvent d'ici. Ah non, sûrement pas. Dis, tu as bien dit la colère des tortues? Je t'expliquerai plus tard. T'inquiète pas, Totor, ça va aller, j'ai mon idée. Retournons à ton atelier, Chick. Elles sont déjà là. Elles sont presque arrivées. Allons dire aux autres de faire vite. On n'a plus beaucoup de temps. Les tortues sont déjà presque arrivées. Ça y est, princesse Lila. L'opération Carapace va commencer. Qu'est-ce qu'ils voulaient dire avec leur colère des tortues, ces touf-touf? Colère des tortues. Me fais pas rire, tu veux? C'est du vent. Ah oui, mais... Tais-toi. Lâche-moi. J'ai eu une semaine très difficile. Pardon, maman. Lâche-moi, Ralph. J'ai eu une semaine très difficile. Mais qu'est-ce que... Capitaine, ma main, il se passe quelque chose. Il n'y a plus de chance qu'il se passe quelque chose là-bas entre tes deux oreilles. Ça bouge, regardez. Ah, oh, je savais que ça finirait par arriver. La colère des tortues. Oh! C'est incroyable! Des tortues géantes! D'accord, je vais essayer de leur expliquer. Ils sont de la tribu des tortues dont vous a parlé Sprintos. Il ne m'a jamais dit qu'elles étaient aussi grosses. Ah bon? Je croyais. Comme vous le voyez, elles sont très contrariées par tous des ordres. Ah oui, eh bien, c'est ma plage et j'ai le droit d'y faire ce que je veux. Polito, débarrasse-moi de ces carcasses, elles bouchent ma vue. Faut y aller, faut y aller. Mais dites-leur que nous sommes désolés. Ils sont désolés, Totor. Ça te va? On pourrait peut-être nettoyer la plage. Bien, on vous donne juste 15 minutes. Regardez, regardez, mes seigneurs, je m'en occupe.
ma plage par une bande de tortues. C'est le comble du comble. Voilà. Vous êtes content maintenant? Une dernière chose. Le sable est dur comme de la pierre. Et ce n'est pas pour plaire aux tortues. Aïe, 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 mais il n'y a pas de problème. Je n'ai qu'à inverser le rayonnement électrostatique et cette plage retrouvera son aspect normal avant que vous n'ayez le temps de dire... Ça y est, vous voyez du sable comme avant. Ça est doux. Ouais, bon, on peut, ça y est. Totor, ils peuvent partir? Il est d'accord, mais à une condition. Que vous ne remettiez plus jamais les pieds sur cette plage. C'est promis, princesse Lila. Et que vous ne quittiez pas votre bateau pendant une semaine. Une semaine? À moins que vous ne préfériez que les tortues géantes reviennent vous voir. D'accord, princesse Lila. Bien, alors partez. Moi? Et moi, en deuxième. Je crois que j'ai compris. Et moi, le der, Laissez-moi passer. Ils sont partis. Ils ont marché, j'arrive pas à y croire. Bien sûr qu'ils ont marché, Chick. D'ailleurs, moi, si je n'avais pas su que ces tortues géantes étaient des modèles en bois, bah, ça m'aurait fait drôlement peur à moi aussi. Autrefois, je fabriquais aussi des tortues géantes, rien que pour rigoler. Ils ont marché, c'est l'essentiel. Maintenant, partons d'ici avant de faire peur aux vraies tortues, d'accord, Totor? Je ne les vois pas encore. T'inquiète pas, mon garçon. Ils viendront. Les voilà. Silence.